saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Matukũ nĩ 14 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kwenda atongoi Ũkamba kũtongoesya ene nthĩ kũlika silikalĩnĩ nĩ kana kũketha maendeeo. Ene nthĩ Makueni kũtetea Gavana Mutula kwa kumĩla na kũthokya President ndambũkanĩ yake. ODM kũweta ĩkaumĩlya ũmwe kũkitĩa ũsumbĩ, ĩndĩ asindwa makakwatĩanĩa na silikalĩ ĩla ĩketha vo. Na ngusanĩsyo kũendeea kĩthekanĩ kya Yatta B2 Ranch, aithi maiweta no meanĩasya kĩla mawetie. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nĩ ũseo ũndũ ndongoi sya Ũkamba ila syĩ ngalĩkonĩ ya ũlei syumĩlilye kũthokya President Ruto na kũkwatĩanĩa nake nthĩnĩ wa ndambũka isionĩ sya Ũkamba? Nĩ ũseo ũndũ imwe sya ndongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũlei ũndũ syĩyumĩlilye na kũkwatĩanĩa na President William Ruto ndambũkanĩ yake ya Ũkamba? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ tũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla ĩlembeta ya Ũkamba kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei kwa ĩvinda yĩngĩ. Aiweta kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩĩtĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo nũndũ wa kũendeea kwĩkala nza wa silikalĩ. Aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake kauntinĩ ya Masakũ, kavindanĩ kala wavingũa mĩlati kauta ya maendeeo, syĩvo lelũ sya Kangundo, Mwala, Kĩvandĩnĩ, Mĩselenĩ, soko wa Mũtitũnĩ, vamwe na nyũmba sya thooa ũvikĩĩka mũsyĩnĩ wa Masakũ, President William Ruto nĩwaweta kana ĩlembeta yĩĩ yĩenda maendeeo maingĩ, aikũlya ateti kuma Ũkamba maeke kwĩkala nza wa silikalĩ, vala wenda atongoi ma Ũkamba kũtongoesya ene nthĩ ĩlembetanĩ kũlika silikalĩnĩ kũketha maendeeo. Daniel Mwongela nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa ndambũka yake ĩla wambĩĩisye ũkalĩko wa Kangundo, ooka Mwala na ĩtina aminĩa vaa Ũkamba wa Masakũ. Doctor William Samoei Ruto. Nĩwavingũa mawalany'o ma kwambĩĩsya kwa lelũ wa Kĩvandĩnĩ kũthi Mĩselenĩ, na lelũ wa Kangundo kũthi Mwala, na kũka sokonĩ wa Mũtitũnĩ, na mũthya ndaminũkĩlĩĩlya ndambũka ĩno kwa kwambĩlĩĩlya waki wa nyũmba sya thooa ũvikĩĩka ila siendee na kwakwa vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Two. Kwa daktari. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩno, ũsumbĩ na aatĩĩi make nĩmatũmĩe ĩvuso yĩĩ kũkũsũa vanene atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei, mewete kana maina walany'o na yĩsilya ya maendeeo o na yĩmwe. Wakati mnaenda kuchagua kiongozi, mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na maneno ama na kazi? Mnampima na ukabila ama na kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi yake? So mi nataka niwaambie hawa watu wanazungusha sisi na ukabila, sijui shares, sijui chuki, sijui kisirani, sijui hasira. Watupatie nafasi kwanza tuendeleshe mambo ya maendeleo Mwala, Machakos na Kenya. Iko siku tutakuja tukutane na wao. Ama namna gani? Si tunaelewana hivyo? Si mumesikia hawa jamaa wanazurura hapa? Nasikia walikuwa huko kwenu. Hata mtawaona watakuja hapa. Hawana maneno ya kusema, watasema mambo matatu. Watasema one term, Kasongo must go. Hiyo tu. Hakuna kitu ingine watasema, si watakuja hapa? They have no plan. Hawawezi kukuambia barabara itajengwa, hawawezi kukuambia mambo ya stima, hawawezi kusema watoto wetu watasoma namna gani, hawawezi kusema mambo ya matibabu itaendelea namna gani. Akili yao yote inaanza kwa ukabila, inapitia kwa chuki na matusi, inaishia hapo kwa kiburi na kupingana. Ati sasa wale jamaa wanapinga affordable housing, wanapinga markets, wanapinga hostels, wanapinga SHA, wanapinga funding model, wanapinga kila kitu. Sasa mi nataka nikuulize, wewe kazi yako ni kupinga, na sio ati uko na mpango tofauti, you have no other plan. Ĩngĩ nake mũnini wa mũsumbĩ nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba yĩendee na ũmũkwata mbau mũsumbĩ ũũ, ĩkenda yĩendee na ũkwata maendeeo. Mbaitũ, mbaitũ, nĩmwasisya mũsumbĩ? E sawa? E sawa? Nĩũkie, nĩũkie vaa kwitũ, Kangundo Masakũ. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Ati mtu anasema ati hana agenda, hana plan, hana mpango yeyote, hana maono, ati atakuja tu aseme one term, Kasongo must go, ati alafu apigiwe kura. Kwani wanatupima sisi ni wajinga kiasi gani? Wanatupima ufala na sisi kiasi gani? Hawa jamaa si tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema. Namo atongoi angĩ ala meĩ vamwe na mũsumbĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩno nĩmaendeea na ũkũlya mbaĩ ya Mũkamba ndĩkethukĩĩsye atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei maikathĩĩa matambya ma maendeeo ala mambĩlĩĩlw'e kwĩ ũmũnthĩ na ala mavanĩĩwe ũtwaĩw'a. Sisi tuko na raha sana, tuko na furaha, umetupatia Mutituni Market, na hapo umetuongezea market ingine. Wamama hapa ni 627. Kwa hivyo watakuwa sasa wana mahali pazuri pa kufanyia biashara, hawatakuwa wakibebwa na maji hapa. Biashara zao zilikuwa zinabebwa na hii maji, kwa sababu hapa pakinyesha sana, hapa pote palikuwa panaenda na maji, vitu zao na bidhaa zao zinateremka huko chini. Syĩndũ ila syathaniwe ikeanĩw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmatetea ĩtambya ya ngavana wa kaunti ĩsu, Mutula Kilonzo Junior, na atongoi angĩ ma mũrengo wa kyama kya Wiper Patriotic Front kwĩyumĩlya kũthokya President William Ruto kavindanĩ kala ũnatambũkĩte kauntinĩ ĩsu ya Makueni kũvingũa mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo Wakatatũ wa kyumwa kĩĩ. Maineena na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo mũsyĩnĩ wa Kibwezi, amwe ma ene nthĩ asu nĩmaumanĩe ĩtambya ya imwe sya ndongoi kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front, ila ikwetye kũnyaĩĩkya nzeke ĩũlũ wa ndambũka ĩsu, na ĩtambya yĩu maiweta ũũ ta wonany'o wa kĩvũthya kwa atongoi ala asakũe vala makũlya metye ũekeo. Sia Kĩmanzi na maũvoo. Maineena na aandĩki ma maũvoo kavindanĩ kala matwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo mũsyĩnĩ wa Kibwezi, ene nthĩ aa kuma kauntinĩ ya Makueni nĩmavũthĩĩsya kwa vanene ĩtambya imwe sya ndongoi kuma isionĩ ii kũvũthya atongoi asakũe na kyama kya Wiper, na mũno ngavana wa kaunti ĩno ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, maimenda mamũnenge ndaĩa kũu maitetea ĩtambya yake ya kũmũthokya Mũsumbĩ William Ruto isionĩ ino ndambũkanĩ yake ya maendeeo. Ndongoi syĩ kĩvathũkany'o o vaa Ũkambanĩ. Ndongoi sitaaya kĩthitũ mũthenya o na ũmwe. Ndongoi sitaapishwa. Syĩlika kumanga ngavana wa vaa Makueni, ngavana wakũnĩiwe kura na andũ ngili over 150. Seneta wakũnĩiwe kura na andũ ngili 150. Na yu oyu endee ũvũthw'a na andũ me vaa mataaya kĩthitũ mũthenya o na ũmwe. Ĩsu nĩ haki kana ti haki? Kwoou tasya ngavana wa Makueni anengwe ndaĩa, ndongoi syonthe ila nzakũe na kyama kya Wiper. Na ĩ kyama kya Wiper nĩ kitũ, nĩ kitũ kana ti kitũ? Kyama kya Wiper nĩ kitũ kana ti kitũ? Wiper. Ithyĩ tasya atĩ atongoi onthe ala asakũe vaa Makueni manengwe ndaĩa. Mutula Kilonzo Junior ndanaĩ na makosa yoyote kũthokya Kasongo vaa Makueni. Nũndũ Kasongo anokĩte mission ya maendeeo. Ndanokĩte siasani. Andũ ala meũthiũũka kũu metwa Malile matũmĩtwe na Kaloki. Mũndũ ũtaasakũwa kĩvĩla, mũndũ tũmesĩ mate ma Wiper mathiũũkaa makasembania na Kasongo mpaka Ilovi makaitwĩta syĩvĩla na syama ingĩ tũtasyĩsĩ. Andũ asu nĩtũmesĩ. Etha ve mũndũ wĩ mũsimamo nthĩ ĩno nĩ Mutula Kilonzo Junior na Maanzo. Manewe ndaĩa. O wĩ o vo, kwa vamwe ene nthĩ aa nĩmamwenda Mũsumbĩ William Ruto kavinda kala ũendee na ũtambũka isio ii sya Ũkamba kũmũnenga ndaĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ũmũnthĩ ũsu nĩ lasima tũneene na wasya ũmwe ta mbaĩ ya Mũkamba. Tũ make sure Kalonzo wa Musyoka nĩwanewa ndaĩa. Andũ ala matonya support ũmũnthĩ ũsu nĩsa kwĩa Malile ongame Mombasa, kana ũkĩa Kalonzo ongame Kilifi, lakini Mutula nĩ ũta Kalonzo anywhere in the Republic of Kenya. We president, ukija huku Kenya, ukija hapa Makueni, wewe heshimu pia party leader. Juu ipo siku utakuja hapa udharau party leader, hata sisi tukudharau. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Atongoi kyamanĩ kya ODM nĩmaweta kana me nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad based nginya mwaka wa 2027, maiweta kana ũsakũaninĩ mũnene makaumya ndongoi kyamanĩ kĩĩ kya ODM. Kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident, ODM yasya kana kethĩwa ĩtina wa 2027 maikakwata kĩvĩla kĩu, makakwatĩanĩa na silikalĩ ũla ũkethĩwa ũtongoinĩ kũsukumĩĩsya mavata ma ene nthĩ. Maithingĩlĩla kana kyama kĩĩ kya ODM nĩ kĩlũmu na kĩendeea kwĩanĩsya mĩvango ya mũtũtia Raila Odinga. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala kyama kĩĩ kĩendee kũtanĩa myaka 20 na kũlilikana ũtongoi wa mũtũtia Raila Odinga, nĩmathingĩlĩla kana ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 makaũngamya mũtongoi ũla ũkethĩwa kĩng'ang'anĩonĩ kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. Sisi kama chama 2027 lazima tutengeneze serikali. Tumekaa katika upinzani miaka nyingi. Tutatengeneza serikali na wale watu wako na fikra kama yetu. Kwa hivyo, kwa sasa mpaka 2027 tunashirikiana na serikali hii ya broad based. Tunashirikiana, lakini pale mbele tutajipanga, tutaambiana ukweli, ndiposa tuinue bendera ya chama cha ODM mbele. Lazima na sisi tushinde. Nĩmakũweta kana kwa oyu me ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nginya mwaka ũsu wa 2027, vala makavikĩe kũseũvya silikalĩ kana kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla ĩkethĩwa vo nĩ kana kũsukumĩĩsya kũthĩnĩkĩwa kwa mavata ma ene nthĩ. Ikifika mwaka 2027, we are either going to be the ones forming government or we are going to be part of government. Nimesikia wengine wanasema ya kuwa sijui hatutaongea na nani. Let me tell you, wale ambao kwamba hatutaongea nao sisi ni wale wa kabila, wale walitutusi wakati tuko hai, wale ambao kwamba walitutusi wakati tumekufa, wale ambao kwamba la kwanza, la pili ni kuwagawanya hawa watu kwa misingi ya dini, rangi na kabila. Hao ndio tunaojua ya kuwa hatutaongea nao. Ĩngĩ yu atongoi aa nĩmavũthĩĩsye nzeke sya kana kyama kya ODM nĩkyendee na kũvalana na maweta kana nĩ kĩlũmu na nĩmakũendeea na ngwatanĩo nĩ kana kũkyaĩlya mbeange. Took a lot of sacrifice from our leader to bring us to where we are today. It was not about selfish interest or selfish gains. If there's anything Raila taught us, is how we move together as a people, how we could consolidate our views and make one decision that we stand for. Kuna wale ambao wamesema ati vile baba sasa hayuko, chama inaenda kusambaratika na chama inaenda kukufa. Nyinyi kina mama mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Juzi niliposema hii pa chama bado iko ngangari, watu walikuwa wanasema, "Huyu Ruth anasema nini?" Leo umeonyesha, umeaibisha, umeonyesha ODM bado iko ngangari. Na tuko na party ile iko ngangari. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. O na ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa itheka kũweta yatĩĩte mawĩtĩkĩlano katĩ wayo na ngwatanĩo ya aĩthi ma Yatta Bitu Ranch ĩũlũ wa ũtũmĩi wa kĩtheka kya Kanyonyo, nĩvatonyeka ngusanĩsyo isu ikaendeea o mũno ĩtina wa ũũngamĩi wa aĩthi ma Yatta Bitu Ranch kũweta kana vai kũsyoka ĩtina na nĩmakwĩanĩsya kĩla amemba ma ngwatanĩo ĩsu manavĩtũkĩthisye kwĩka nthĩnĩ wa kĩtheka kĩu ũmbanonĩ ũla manatwaĩĩsye wa kũvinga mwaka. Aineena na aandĩki ma maũvoo, meneja wa Yatta Bitu Ranch Nicholas Muli nĩwawete kana nĩmavanga ũmbano wa mĩtũkĩ wa ngwatanĩo kũneenanĩsya kĩla matw'ĩte kwĩka kĩthekanĩ kĩu katĩ wa amemba moo, o na kwĩthĩwa silikalĩ ya Kitui nĩvatĩte mwanya wa kũtwaĩĩsya maũndũ amwe kĩthekanĩ kĩĩ kya Kanyonyo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Nicholas Muli, meneja wa ngwatanĩo ya aĩthi ya Yatta Bitu Ranch, nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩkwĩkĩa mũkutano wa mĩtũkĩ wa mwai twathi kũneenanĩsya ũndũ makwendeesya maũndũ ala makwenda kĩthekanĩ kĩĩ, vala ũkũweta kana ũkũmũ wa kĩtheka kĩĩ kwa oyu wĩ mokonĩ ma amemba ma ngwatanĩo ya Yatta Bitu Ranch, o na kwĩthĩa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa itheka ĩmekĩie breki kũtwaĩĩsya maũndũ amwe kĩthekanĩ kĩu. Nĩenda kũmanya nĩkĩ kĩtumi, na mena ũthatu mwingĩ mũno members ma Mbitu, na kwasya kana nĩmakwĩta mũkutano wa dharura mwaka ũno, mwei ũno twendete wa 12. Moke mamanye, yo serikali ĩno ya county, mo nĩtũmanengete kĩtheka kya 1500. Na tũmanengete kĩtheka kĩu, meaa naĩ master plan, nĩmetĩtye serikali ya county master plan ya kwonany'a kĩtheka kĩu kya 1500 ũla ũndũ kĩũtũmĩka. Lakini meavikĩa na kũmyumĩlya, na nĩmasomete mũno kana maamanya kwĩsĩla andũnĩ me kĩvathũkany'o na syĩndũnĩ kĩ kĩvathũkany'o kana county na national government mendaa o eka 100 sya kwaka industrial park. Menda ũmanya isu ingĩ si sya wĩa mwaũ 1500. Aineena na andĩki ma maũvoo kĩthekanĩ kĩu nĩwaweta kana monyungunyĩsyo ma aĩthi aa mena ũito mũnene na nĩmaĩle kũnengwa mwanya nĩ silikalĩ mate kũsiĩĩwa kwĩka maũndũ ala amemba manavĩtũkĩthisye nthĩnĩ wa ũmbano wa mwaka. Ũu measya, nĩtĩkĩla ũla meetĩkĩlanie wa kana nĩmaũmenzĩa nzĩa, menze silanga, makusye sitima kũũ, na kũseũvya ndũvũi. Nĩkĩ mataaĩkwa, na serikali nĩyamĩĩte o mĩtũkĩ masaine mũkatamba ũsu nĩwe meĩka syĩndũ isu. Ũu nĩmakwasya serikali kana ndyaaĩka syĩndũ isu, na w'o nĩw'o ndyaaĩka syĩndũ isu. Nĩthĩawa vaa ovisinĩ na ndiona syĩndũ isu sikwĩkwa. Ndyaaĩka syĩndũ isu na nĩkwenda ũmanya nĩ ĩtambya yaũ serikali ĩkwenda kwosa. Na maasya kwĩsĩla na syĩndũ isu serikali ya county kwĩsĩla kwa minister wa mĩũnda, Bwana Kĩmanga, valũa ũla ũtembeisye na ingĩ ũtwetee kũ ovisinĩ sya kwony'a kana tũyaĩle kwendeesya syĩndũ isu members makwenda kwĩka. Nĩ kana na measya, members nĩmo mena powers sya kwĩka, na nĩmaneenie kwĩsĩla AGM ĩla ĩnaĩ mwei mũthelu kana nĩmakwenda kũtilanga mĩũnda maendee na kũĩva. Ngusanĩsyo iu ĩndĩ ikasongoa mũnango ĩtina wa kwoneka ve na ũvĩtũkanu mũnene katĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui na aĩthi aa ma Yatta Bitu Ranch, vala silikalĩ ĩũngamĩte na ĩvĩndĩ ya mũongo kũtetea ĩtambya yayo na kũweta kana yatĩĩte mawĩtĩkĩlano ma lease, vala nayo ngwatanĩo ya aĩthi ya Yatta Bitu Ranch ĩkũweta kana ve na kĩmbithĩ kĩnene kĩendee katĩ wa silikalĩ na ene nthĩ angĩ ala ti amemba ma ngwatanĩo ya Yatta Bitu Ranch na ala makwenda kũtũmĩa kĩtheka kĩĩ maũndũnĩ angĩ. Maũndũ ala mawetie mũthenya wa matukũ 4 mwei wa 10 mwakanĩ ũno wa kana nĩmakwenda kũkĩlya society yoo na kũnenge aĩmi kana members kũndũ kwa kũĩthĩsya, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmookĩlya ũkwati wa area ĩno kana ũkwati woo ta members kwĩsĩla kwĩthoka indo kanini kũla kwĩ Mbitũ na ũmĩthĩe nĩmaendeea na kũĩthya na kũvanda nyeki na maũndũ ala angĩ makũhusiana na ũĩthya wa indo. Na kũlingana na kĩndũ kĩu, kuma mũthenya ũsu nĩtwĩthĩĩtwe tũ implement maũndũ ala members meekie. Kũvatana beaconing ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũtĩnĩkya kana kũtuma society ĩtaendeea. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũendee na kũtwaĩĩsya nthĩ kwa ũkengani. Ayasya ĩla President ũnaĩ ndambũka Makueni, anavingũie kũseũvw'a kwa lelũ wa Emali Ukia, na auma vo maloli mavetangwa na ũseũvya wa lelũ ũsu waũngama. Kavindanĩ kau, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatũla mũtĩ President kwa kũvũthya mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper Kalonzo Musyoka vamwe na mbaĩ ya Mũkamba, ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ mũnini wake Francis Mwangangi. Wamelaunch hii barabara Wednesday tarehe 12. Leo ni Friday tarehe 14. Siku mbili baadaye, hapa magrader yalikuwa yamewekwa hapa, kuonyesha rais ana launch barabara ya kutoka Emali kwenda Matiliku, 20 kilometers. Siku mbili baadaye, hakuna evidence except this monument. This is just a monument. So this is not how to run a country. You can't bring contractors. Today is when? Saturday? Friday. When were they in Emali? On Tuesday? On Wednesday? Wednesday, matinga yote yalikuwa pale. Me, I didn't know barabara ya kuja kwa Pastor Ezekiel's parents, mother-in-law, inapitia hapo. So tukapitia mahali wali launch on Wednesday. Hakuna tractor ama any sign kwamba kuna president alikuja hapo na contractor aka launch. You cannot do that. You can't cheat a whole nation. Ta mbaĩ ya Akamba, mũsumbĩ ũũ wĩ vaa nũtwonisye kĩvũthya mũno. Mheshimiwa Ruto ameonyesha Wakamba madharau sana. Anakuja hapa Ukambani, anakuja anatutukana sisi. Ukitukana Kalonzo, ni sisi umetutukana. Wewe ukiambia mtoto baba yako hana akili, inamaanisha wewe mtoto na mama yako na kila mtu hana nini? Hana akili. Kiburi ni kitu kibaya sana. The way I know His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, hawezi kwenda Sugoi akaanza kutukana Ruto because he's a man of God. He's a man of God. Lakini yeye anamdharau, anakuja, anaongea, anafanya, you know, na mimi ni kweli sikuenda. Alikuja, ako kwangu leo. Mimi sijaenda. Number one, Pastor Ezekiel is my spiritual father, even if he's my brother. Tunaelewana? Na hii hapa Pastor Ezekiel, I could not exchange it with anything. Tunaelewana? Kingine, nitaenda, mtu anatukana baba yangu, nitaenda kukaa na yeye tukiongea nini? Kuna jamaa alikuwa gavana wetu miaka 10. Hakuna mtu hapa anajua kwake. Leo amekuja, ameambatana na wageni. Nimeona anauliza gavana Wavinya ako wapi, na anajua hawajamwalika. Eh? Sisi tulisema mahali hakuna heshima hatuendi. Lakini haiwezekani mimi nikuje kukaa hivi, ati wale viongozi mlichagua, wale viongozi tunawafuata, ati kiongozi mzima wa taifa anasimama anasema hao viongozi hawana akili, hawana plan. Lazima viongozi wetu waheshimike. We nũkwona wĩ ũseo amwe ma atongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũlei kumĩla na kũkwatĩanĩa na President William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka yake isionĩ sya Ũkamba? Wĩkasya nĩ ũseo nĩ Kijana 063. Mũtongoi TV yĩĩ nĩ kana twambe kwosa o kĩndũ, nũndũ maendeeo nĩ koti witũ nĩ Buda Katanga. Wĩkasya nĩ ũseo maumĩle nĩ Kĩsinga. Mũtongoi TV yĩĩ nĩ ũseo, maendeeo nĩ ma kĩla mũndũ nĩ Nathan Mũtiso kuma Nzoweni Mũtitũnĩ Ngelanĩ nĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ũngĩ akasya yĩĩ nĩ ũseo nũndũ maendeeo nĩ ma Kenya yonthe. Nicholas nĩ ũseo atongoi kũthokya president. Bora nĩ official invitation, nĩwe mũsumbĩ kwa oyu oke aete maendeeo nĩ chairman wa Ngelanĩ. Nĩ katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani 23915 na kwĩsĩla YouTube. Paul Wambua akasya yĩĩ nũndũ nĩwe president wa Kenya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Endeea kumya mawoni maku kũkũnĩa maũvoo maitũ na ĩngĩ kũsũngĩa ĩkũlyo yitũ tũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Ndũkathi vaasa. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent nusu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya nũndũ ndinekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na mailu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masaku, o ũndũ ũmwe na Mumando, syonthe syĩ kauntinĩ ya Masaku. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mĩthenya mĩvũthũ mbee wa ũmbano wa COP 30 wa ene ianda kĩvathũkany'o nzikayonĩ sya kũendeea kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve kũtwaĩĩw'a mũsyĩnĩ wa Belém nĩ kũya nthĩ ya Brazil. Ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Makueni na Kenya kwa jumla nĩmathuthw'a kũkwatĩanĩa nzikayonĩ sya kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ kũendeea kũsũvĩa na kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko. Ũũ waneenwa nĩ Douglas Mutiso, mũandĩki mũkwatanĩthya ĩkundinĩ ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ĩtina wa kũtwaĩĩsya mĩthenya ĩlĩ ya kũsomethya ene nthĩ ũndũ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko Mbũi Nzaũ wodinĩ ya Ngumo nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, vala ene nthĩ o ĩngĩ mendeka kũtusya kĩko kwa nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kĩmwe kyothotheea mawalyũku ma nzeve. Mũlĩĩ Mũlinge na maũvoo. China. I was shocked. Nĩ mũthenyanĩ ũũ wa kelĩ wa ũmbano ũũ wĩ mwanya wa kũthuthya ene nthĩ ũndũ wa kũendeea kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve, vala ĩneene ĩtina wa w'o Douglas Mutiso waelesya kĩeleelo kĩnene kya ũmbano wa ũvĩndũku wa nzeve wa COP 30 mwaka ũũ. Kĩthoo kĩĩ kĩkwĩwa malany'o ma kũendeea kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve nthĩ yonthe, vala nzikayonĩ isu mathuthya ene nthĩ ĩũlũ wa mwolooto ũsu. Katika ĩvinda ya mwei ũmwe mũthelu, twĩthĩĩtwe tũivundĩsya aĩmi maitũ ĩũlũ wa mawĩmĩle ma matukũ aa ma kĩsasa, kana dryland agricultural practices. Twamina ũvundĩsya aĩmi, twaka twa engage our youths from different places across Ngumo na across Kibwezi West kyonthe, na tweta partners on board, kana andũ ala angĩ mathũkũmaa maũndũ ma climate change, vala twĩ namo ĩvindanĩ yĩĩ kuma ĩyoo na ũmũnthĩ, vala tũvundĩasya ĩũlũ wa mũno mũno kĩla kĩendee katika COP 30. Theme ya mwaka ya COP 30 yĩ Accelerating Climate Actions for Future Sustainability, ĩla ambapo twĩvundĩasya aĩmi na ana youth maitũ maũndũ ala tũtonya kwĩka kwa kavindanĩ kaa nĩ kenda mawĩthyũlũlũko maitũ na katika ĩvinda yũkĩte wĩthĩe nĩmasũvĩĩka, na nĩtwasyoka kũla twaĩ myaka ya tene, kũla mawĩthyũlũlũko mevaa me maseo, twakwata mbua nesa, na maũndũ maĩ maseo ma ngai. Ndeto ila syakwete mbau nĩ Ruth Maingi, ũmwe wa ene ianda ala makũnywa ũmbanonĩ ũũ kumana na mwolooto wake wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwĩsĩla kũtusya kĩko. We are all fighting to climate action. Na nĩtwĩthĩaa ithyĩ twĩthesya masoko maitũ, na nĩtũenda ĩvinda yũkĩte, in future, wĩse ĩthĩa mataoni maitũ onthe nĩmathea maina kĩko, nũndũ nĩtwĩsĩ Makueni County twĩthĩte na waste crisis. Ĩla wĩthĩaa nĩ kĩla vandũ, kĩla watembea ũkethĩa kwĩ waste. And we are fighting for that. Na nĩyo tũendee na kũthuthya andũ, wĩse ĩthĩa nĩ mamanya ũndũ maĩle kũ dispose waste woo, na twĩnengana, twĩna dustbins tũnenganaa, ila twĩthĩaa tũnengana katikati wa household level. Vau twĩnengana kenda wĩse ĩthĩa andũ nĩma segregate waste at household level, nũndũ takataka mwingĩ umaa nyũmbanĩ sitũ, na twĩnenga andũ asu ma segregate plastic waste ĩla twĩ na, nĩyo focus area yitũ, nũndũ twĩenda zero plastic waste in our towns. Ene ianda angĩ ala makũnywa ũmbanonĩ ũũ namo nĩmakwata mbau nzika ii sya kũendeea kũtũngĩa mawĩthyũlũlũko vaa kauntinĩ ya Makueni na Kenya kwa jumla. Vaa maathana kũkwatĩanĩa na ene ianda angĩ isionĩ sya ndũanĩ kũendeea kũtusya kĩko na kũtũngĩa mawĩthyũlũlũko na kũvanda mĩtĩ. Amũika maitũ metha me organized na groups, vena so many opportunities ikũnza. Na tũisyoka kwa kwitũ mĩsyĩ tũkasomethya andũ, nĩtũkũmatavya kana ũndũ mawĩthyũlũlũko maĩle ũsũvĩwa, ũketha mĩtĩ nĩtwavanda, mĩtĩ o kũũ ya mũnĩ, mĩtĩ ona etha nĩ ya matunda, ũketha mawĩthyũlũlũko maitũ nĩmasũvĩĩka. Na youth, kĩĩ kyonthe kĩkwata kĩkũnwa nĩ ma youth me ngwatanĩo na groups ila syĩ kũũ nza syonthe. Kwangu ni kuhimiza vijana wazidi kujisajili kwa vikundi, kwa sababu ni wakati umesajiliwa ndio utaweza kunegotiate na hata kupartner na other bigger bodies ambazo hawawezi kuja at the grassroot kuimplement some of the programs ambazo wako nazo. Nĩtwamanya kũvanda malĩu ala maĩlĩte ĩvinda yĩla yaĩlĩte, na nĩ kyaũ kyaĩle kũtũtethya tũikavande mĩtĩ ĩteũtũtethya ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Kwoou nĩtwaĩle ithyĩ ta local community, nĩtwaĩle ũkwatana vamwe, tũseũvye mawĩthyũlũlũko nũndũ wa climate change and na tũika mitigation kana kũtila kĩla kĩthũku kĩtonya kwĩtha kĩitũthũa ithyĩ ta andũ. Mũtongoi TV kuma Mbũi Nzaũ, Ngumo, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Atongoi kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Kitui matongoew'e nĩ avisaa mũnene wa mũvĩa wa ũĩmi Gladys Kivoto nĩmakũlya ene nthĩ ĩvindanĩ ya mbua kwĩkonĩa na ũĩmi kĩkolyo nĩ kana kũtata kũola nzaa kauntinĩ ya Kitui. Aineena kavindanĩ kala itambũkĩte Kitui kya ĩtheo wodinĩ ya Ikanga kũthũima waki wa silanga wa Manzĩi ũla ũendee na kũseũvw'a nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, nĩwenda ene nthĩ kũsũvĩa silanga ũsu vamwe na syana nĩ kana kũsiĩĩa mĩisyo ya kũsovoka. Ningĩ nĩtwetie matinga na nĩtwĩthĩĩte tũkĩwĩnza. Kĩtumi kya silanga nĩ kwĩthĩa silanga no ĩsavĩte ũtũi wa Yongela, Kaangwani, Kathũngũ na Kĩangwa. Kwoou coverage yayo nĩ nene mũno, na twĩ na ũtanu nĩ kwĩthĩa silanga nĩtũminie kũwĩnza, na nĩwĩthĩwe ũlikile kĩw'ũ kingĩ, na ene ma nthĩ ma vaa ũtũi ũno nĩmew'a mũyo mũno nũndũ wa wĩa ũla ũnaminie kwĩkwa, na masya yu thĩna wa kĩw'ũ nĩwathela kana nĩwapungua. Na nĩnamathuthya wĩthĩe matũmĩa kĩw'ũ kĩĩ nũndũ nĩ kingĩ, no makĩtũmĩe kwa ũĩmi, na sana sana o ũla ũĩmi mũnini wa kitchen gardening katika mĩsyĩ, wĩthĩe nĩmavanda malĩu na nĩmakĩtũmĩa ũndũ kyaĩlĩte kwĩkwa, maĩlĩte ũkĩtũmĩa nesa. Kĩngĩ nĩ masisye indo syĩkalĩke kũu nthĩnĩ wa silanga, o na syana, nũndũ tũinamba kwĩkĩa iĩa. Nĩmew'aa maĩle ũsũvĩa silanga ĩsu nũndũ mũio ũla maũa wa kwĩthĩa wa thĩna wa kĩw'ũ nĩwathela. Na nĩngyasya mawĩa ma kuma makali nĩmakwĩthĩa matonya ũmatethya wĩthĩe o na kwĩyandĩka nĩkwathela nũndũ manathooa ĩvu ithimanĩ vana, na mũtũngi ũne silingi 5 na nĩkwĩkusĩsya ĩkanda. Kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩũtũtethya kũtũmĩa mũsyĩ, o na mũndũ no avande mboka syake aketethya nakyo. Itũngĩa mũvea ĩngĩ Madam CEO Kĩvoto nĩ kwondũ wa kwĩthĩwa nĩwe ũnatũmawa nĩ ngavana wĩanĩ ũũ na silanga wenzwa kũu mũnatethisye wĩa mũnene. Twĩ na mũvea mũnene vyũ na kwasya we Ngai na amũathime, na aimwaĩlĩlya nzĩa syenyu. Barabara kabisa, nĩ saa 7 iwanzani nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba Nyambĩta Daniel Nzomo tambĩa na mathaũ ma kĩkombe kya mũvĩla maũ kya gavana wa kaunti ĩno ya Masakũ Wavinya Ndeti. Mathaũ ma edition ya ĩtatũ ala mavatisĩtwe ta Gavana Wavinya Cup nĩmeũtonyetha nthĩnĩ wa kyumwanĩ kya kenda, kuma mũthenyanĩ wa ũnĩ o ũndũ ũmwe na mũthenyanĩ wa wakyumwa nthĩnĩ wa sub kauntinĩ itatũ. Mathaũ aa methaũkwa nthĩnĩ wa sub kauntinĩ ya Yatta, sub kaunti ya Mwala ũndũ ũmwe na sub kaunti ya Masinga. Nĩ kana timu ila siũkwata ũsindi sikwathaũka, kana sithaũka nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma kĩwangonĩ kya county level. Ĩ livoti tũkomanĩsya ĩvya tayo. Nĩ mathaũ ma kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup ala moleka nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya sub county wikendi ĩĩ iwanzanĩ kĩvathũkany'o. Twambĩĩa sub county-nĩ ya Yatta nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ya aũme. Nthĩnĩ wa Pool A, vena timu ya Kĩthimanĩ FC, Yatta Leopards FC, o ũndũ ũmwe na Kalulunĩ FC, na nthĩnĩ wa Pool B, vena timu ya Kĩkesa Snipers FC, o ũndũ ũmwe na Kanguu FC. Mathaũ asu mekĩnĩwa kĩwanzanĩ kya NYS Complex. Nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, nthĩnĩ wa Pool A, vena mbĩlĩtu sya Yatta Queens, MCF Starlets, Kathitũnĩ Queens. Nthĩnĩ wa Pool B, vena timu wa Kyasyanĩ Queens, o ũndũ ũmwe na Dosas Queens. Mathaũ asu mekĩnĩwa kĩwanzanĩ kya NYS Primary Grounds. Ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa sub county-nĩ ya Masinga, twĩsisya timu ila syathaũka nthĩnĩ wa wikendi, ngalĩkonĩ ya aũme nthĩnĩ wa Pool A, kĩwanzanĩ kya Ulute Primary, kũya wadinĩ ya Kĩvaa, vena timu wa Kathũkĩnĩ FC, Masinga Homeboyz FC, o ũndũ ũmwe na Ĩkalakala FC. Nthĩnĩ wa Pool B o kĩwanzanĩ kĩu kya Ulute Primary, vena timu wa Kaewa FC, o ũndũ ũmwe timu wa Kasũvĩla FC. Ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu nthĩnĩ wa Pool A kĩwanzanĩ kya Kaewa Grounds, kũya wadinĩ ya Kĩvaa, vena timu wa Kavwea Starlets, Ĩlianĩ Starlets. Nthĩnĩ wa Pool B, kĩwanzanĩ kĩu kya Kaewa Grounds, vena timu wa Kĩatinĩnĩ Starlets na Mũthesya Starlets. Mũthya sub county-nĩ ya Mwala, timu ila syathaũka nthĩnĩ wa wikendi nthĩnĩ wa Pool A kũya wadinĩ ya Wamunyu, kĩwanzanĩ kya Wamunyu Grounds, vena timu wa Wamunyu Urban FC, Masii Heroes FC, o ũndũ ũmwe na Mawele FC. Nthĩnĩ wa Pool B o kĩwanzanĩ kĩu kya Wamunyu Grounds, vena timu wa Kĩlala FC, Ngamba FC, o ũndũ ũmwe na Kaa Cobras FC. Ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu nthĩnĩ wa Pool A kĩwanzanĩ kya Nunga Grounds, vena timu wa Masii Queens, Moscow Starlets, o ũndũ ũmwe na Mũkaa Ladies. Nthĩnĩ wa Pool B kĩwanzanĩ kĩu kya Nunga Grounds, vena Ũkalanĩ Starlets, Urban Queens, o ũndũ ũmwe na Mbiũnĩ Starlets. Na tũisonga na mbee nĩ kana waki wa kĩwanza kya ũthaũkĩa kya matukũ aa kya Talanta City Sports Stadium kũvikĩa oyu kĩ nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya 66 ĩũlũ wa 100 nĩ kana kũthela. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa mathaũ va nthĩ ya Kenya, Salim Mvurya, nthĩnĩ wa ndambũkanĩ yake kwĩ ũmũnthĩ, vala waweta kana tũivikĩa mweinĩ ũkĩte wa Disemba mwaka ũyũ, kontrakita ũla ũtwaĩĩsye waki ũũ aĩle kwĩthĩwa aivinũkĩlya mawĩa onthe ma kĩwanzanĩ nthĩnĩ, nĩ kana tũivikĩa mweinĩ wa kelĩ mwaka ũkĩte wa 2026, mawĩa onthe ma nza wa kĩwanza makethwa me mathelu. Mvurya nthĩnĩ wa ndambũka ĩno eatanĩte vamwe na mwandĩki mũtendeka mũvĩanĩ ũsu wa mathaũ Elijah Mwangi, mwandĩki mũtendeka mũvĩanĩ wa ũsesei va nthĩ ya Kenya Doctor Patrick Mariru, na maovisa angĩ anene nthĩnĩ wa silikalĩ. Nataka kuambia Wakenya kufika mwezi wa Disemba, kwa sababu katika design, mwisho kabisa, utaona tumeweka ile ngao ambayo inaashiria ulinzi na umoja wa Kenya. Kwa hivyo Disemba utaona katika sehemu hizi, utaona tayari itakuwa imekamilishwa, kwa sababu yale ya miundo msingi muhimu yatakuwa yamekamilika. Sehemu hii ya Talanta Sports City pia tutakuwa na viwanja vitatu vya mazoezi. We'll have three training fields here, which will equally be completed. Remember, in Kasarani we have two. Here we will have three training grounds, which are going to be part of this project. So I want to say that we are happy with the progress and will continuously monitor this project to ensure that the timelines are observed, and the quality of work equally is something that we are concerned about, and that is why we have periodic weekly reviews to ensure that everything is going according to plan. Hii ni stadium ya football na raga. Kwa hivyo football na raga ndio itakuwa hapa, na kama vile unavyoona ni stadium ambayo ni ya kisasa, kwa mfano, kwa ujumla ni ya kisasa, na imeangalia sana kuhakikisha kwamba tuzingatie mpaka teknolojia. Tutatafuta timu, tutafanya mashauriano, tutafute ile timu ambayo inastahili, ile ambayo inatoshana na kima cha mradi huu, ili katika ufunguzi. Lakini nafikiri ni mradi ambao tunausherehekea, na ndio maana tunaendelea kufuatilia ili ukamilishwe kwa wakati unaofaa. Na kocha mũnene wa timu wa Kenya nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mũvĩla wa rugby athũki mũonza kĩla ngalĩko, ngalĩkonĩ ya eĩtu wa Kenya Lionesses Simon Odongo nũkĩtangaasya kĩkosi kya athũki 13 kĩla kĩkawakilisha nthĩ ya Kenya mathaũnĩ ma vala mĩtaanĩ Africa ma ikombe kya Africa Women's Sevens Tournament, mathaũ ala mathaũkwa va nthĩ ya Kenya wikendi ũyũ ũnĩ na wa kyumwa mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩwanzanĩ kya Arufia Grounds. Timu wa Kenya ũkethĩwa ũtongoew'e nĩ Sheila Shajira na Grace Okulu tamo makapteni manene kĩkosinĩ kĩ. Kocha mũnene wa timu wa Kenya thĩna mũvĩla wa rugby athũki mũonza kĩla ngalĩko, ngalĩkonĩ ya aka wa Kenya Lionesses Simon Odongo nũkĩtangaasya kĩkosi kya athũki 13 kĩla kĩwakilisha nthĩ ya Kenya mathaũnĩ ma vala mĩtaanĩ Africa ma Africa Women's Sevens Tournament ala mathaũkĩwa va nthĩ ya Kenya wikendi ũyũ kĩwanzanĩ kya Arufia Grounds mũsyĩnĩ wa Ilovi. Timu wa Kenya ũkethwa ũtongoew'e nĩ Grace Okulu tawe kapteni mũnene, aitetheew'a nĩ Sheila Shajira. Athũki ala matangaasiwe nĩ Naomi Amuguni, Nelly Shikombe, Maureen Muritu, Christabel Lindo, Sheila Shajira tawe mũtetheesya wa captain, Phoebe Akinyi, Edith Nariaka, Sinaida Nashio, Grace Okulu tawe captain mũnene, Faith Livoi, Janet Okello, Fresia Awino o ũndũ ũmwe na Anna Namunyak. Timu wa Kenya ũvangĩlwe ĩkundinĩ ya kelĩ vamwe na nthĩ ya Ghana na nthĩ ya Ivory Coast. Nthĩnĩ wa pool A ve na nthĩ ya South Africa, Zimbabwe, o ũndũ ũmwe na nthĩ ya Mauritius. Nthĩnĩ wa pool C ve na nthĩ ya Uganda, Zambia, o ũndũ ũmwe na nthĩ ya Burkina Faso, na ĩkundinĩ ya mũthya ve na nthĩ ya Madagascar, Tunisia, o ũndũ ũmwe na nthĩ ya Misiri. Na ĩndĩ kwa ũyu nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩla yamina ũthela nĩ kana timu witũ wa Kenya ĩthaũ na mũvĩla wa maũũ ngalĩkonĩ ya ivĩsĩ Harambee Stars nĩwasya mbao 1 kwa 0 ĩthaũka na nthĩ ya Equatorial Guinea nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ ya kĩũnyanya, ĩthaũ ĩla yakinywa kũya Antalya nthĩ ya Turkey. Kũu ĩndĩ nĩ kana timu ũũ witũ wa Harambee Stars wa kelĩ ũkĩte ũkenda wĩthaũka na nthĩ ya Senegal nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ yoo ya kelĩ ya kĩũnyanya. Kwa asu na angĩ maingĩ twĩthane nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya Mũtongoi kĩwanzanĩ ũnĩ wa thanthatũ kwambĩa mwendonĩ wa saa 8 mbika mwendonĩ wa saa 10, vala ĩndĩ twĩthwa twĩyĩta nzangili sya mathoko. Ĩndĩ ndũkakose kũtwĩloela ũnĩ mwendonĩ wa saa 8 mbika mwendonĩ wa saa 10 nĩ na mũndũ kwĩtwa Simco 7. Kwa oyu, nyie nĩkwenda ũtukũ wakwa ĩla nĩtawa Daniel Nzomo. Tũtambĩtye kwĩmĩa maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1, katĩ wa maũtũmani kana maũsũngĩo ala matũmĩtwe kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ wa kana amwe ma atongoi ma ngalĩko ya ũlei wona nĩ ũseo kwĩyumĩlya na kũkwatĩanĩa na president nthĩnĩ wa ndambũka yoo. Ũmwe akasya Mũtongoi TV Akamba tũnewe ndaĩa na Kalonzo nĩ ndongoi yitũ na Kenya yonthe maendeeo ti kũlea maetwe kwitũ nũndũ nĩ aki yitũ. Nĩtwĩvaa koti. Kwĩthĩwa ngalĩko ya ũlei ti ũmaitha, nĩ no mũvaka kwĩthĩwe na kũkosoana nũndũ nĩyo democracy. Nĩ Mũngũti kuma Matũngũlũ. Vau nĩvo twĩĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ tũsyaũngama ĩngĩ saa 3:30. Nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya twendee na kũmanyĩthya. Sharon Ndinda no wandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Mũtongoi TV. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti.